à m'asseoir sur un banc 5 minutes avec toi et regarder les gens tant qu'il y en a. Te parler du bon temps qui est mort ou qui reviendra en serrant dans ma main tes petits doigts. Puis donner à bouffer à des pigeons idiots, leur filer des coups de pied pour de faux. Et entendre ton rire qui les arde les murs, qui sait surtout guérir mes blessures. Te raconter un peu comment j'étais minot, les bons becs fabuleux. Compliqué chez le marchand, car en sac et minto, caramel à un front. Et les Mistral gagnants. Petit portoricain, bien intégré, quasiment new-yorkais. Dans mon building, tout de verre et d'acier. Je prends mon job, un rail de coke, un café. Petite fille afghane, de l'autre côté de la terre. Jamais entendu parler de Manhattan. Mon quotidien, c'est la misère et la guerre. Deux étrangers au bout du monde, si différents. Deux inconnus, deux anonymes, mais pourtant. Pulvérisés sur l'autel de la violence éternelle. Elle a mis sur le mur, au-dessus du berceau, une photo d'Arthur. Rimbaud, avec ses cheveux en brosse, elle trouve qu'il est beau, dans la chambre du gosse. Bravo, déjà les petits anges, sur le papier peint, je trouvais ça étrange. Je dis rien, elles me font marrer, ces idées loufoques, depuis qu'elle est en cloque. C'est pas l'homme qui prend la mer, c'est la mer qui prend l'homme. Moi la mer, elle m'a pris, je me souviens un mardi. J'ai troqué mes Santiago et mon cuir un peu zone contre une paire de Dockside et un vieux ciré jaune. J'ai déserté les crasses, qui me disaient sois prudent. La mer c'est dégueulasse, les boissons pèsent dedans. Dès que le vent soufflera, je repartirai. Dès que les vents tourneront, nous en allerons. Y'a Mariole, qui a au moins 4 ans. Il veut te piquer ta pelle et ton seau, ta couche culotte avec tes bons becs dedans. Lolita, défends-toi, fous-y un coup de râteau dans le dos.